Оттанала яхалугар юрах министрин салбиачата Андрей Попов халаячлах берахтиена чотата. Белахулустага юрах тарелтелерин юретин билисте, этнихерге китахинчоуан тосыллаха. Чокурдах бөхөлегер улага кирехтах саңа скола тутутун керді. Чакурдаха үс оғысады бар. Оғысадын желері әргелер харбақ тұрыптақтыр. Олыс кенігер саңа оғысадыла тұтуларын оғысадын лөхеттірі бары турасылыр. Уйрақ министрін солбиячыда Андрей Попова қыдар көрсіхуге олба пұруғы мен сытықтык тұрурысылыр барқылығаны месетегер көпсетілер. И все равно талая вода из тех домов, барта, вода все стекается и все под зданию. Тура круглогодично утурарманна. И за счет кыгын балана, тухтур этот. Мугран халар и алларатан подпоркалыр. Моста бут, болюн, моста бут, он не гульджар, аннар бут, еще до сабыллы баттар. И эрбагайни куга турбутунан, нехаян, и стене бит уже расшаталась, уже аварийная ситуация бол бут, и стене бит уже, ман, камца неки намбар бут, 2008-2009 году капитальный ремонт сделали. Ну, тега кылларын, оңар хатат. Орто школ интерната 1972 жылға тұтылды. Манна Рахмал комплектіне школалағы нәлектерден оғылыр кәлен олыр. Білеген Манна 10 оғы бар. Алексей Гаврилович Чекашев атынан Чекурда орто школатығыр барыда 216 оғы өрінер. Оскола жеті 1954 жылға тұту. Білінгеті оскола жеті тұмны істенеті қайдан аварийны күтталлағы. Бар қығылғалар оскола директор Евдекезе бар осколыны көрдірісілден көпседі. Білігін Чығырдақы 275 местелі ақтасы сколы тұтылы тұрыр. Саңа сколы тұтылынағына бұ бар қығылғалар барылық тұстақтыр. Осколы білдіріңе та сағаламыда. Бұйылғы юрақ жылға тебе Чығырдақ школыларын, Аллайы құлығына школыларын бартын көрді біт. Ол егерте Урусқой үстені, Оленегорскайдағыны, Байыңны рынышылаға көрді біт. Оттың бұйыл Баллайыға 275 местегі серене школы деті тұтылы тұрыр. Быстро возводимый день. Блин, каркатур, был гавань, на тут тоже миллионы гордибит. А так вот строй китайнча, вон того скатура. Десакин вон китайнча, судьба, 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 титуга проектная сметная документация тура. О, конечно, улетахалны. Ити курдук икке түтен тугалак көрсүүлөр үтүү демектерде болуктара саңа таас сылас сколага биге олорбут үйрөнүктөрдөн эрене каалабыт. Аны Слепцова, Сага телевидениеде Аллайыга лууга.